Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ gratin n lbaṭaṭa râpée yakk d sselq. Ad teḥwiǧem 400 grammes n lbaṭaṭa, ad tt-rapiɣ mbeɛd. 400 grammes n sselq, tameqqunt tamecṭuḥt. Aql-i ɛezleɣ-d iɛenquden weḥd-sen, iferrawen weḥd-sen, bac ad ten-ssewweɣ, ama zwareɣ iɛenquden-nni, ad rnuɣ iferrawen, iwakken ad wwen. Rebɛa tmellalin, tameqqunt mardnus, 100 gram ufermaǧ amellal, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, nnefṣ n tejɣelt n lqahwa n lemleḥ. Aql-i qmeɣ-d snat n tjeɣlin n zzit, yakk yiwet n tejɣelt n wudi, iwakken ad ssewweɣ sselq-agi, ad ssefsiɣ udi di zzit. Atah yefsi wudi, ad zmireɣ waki. Ad ǧǧeɣ cwiṭ d'abord ad wwen iɛenquden-agi à petit feu. Ad sneqseɣ cwiṭ, mačči à petit feu bezzaf. Akka. Mi bdan ad ttisliwen cwiṭaḥ, ad rnuɣ iferrawen. Ad d-uqmeɣ cwiṭaḥ ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ. Ifelfel aberkan-agi ad t-id-ǧǧeɣ i tmellalin. Voilà. Aql-i ǧǧiɣ sselq-inna ad yeww, rniɣ-as iferrawen, wwan yiran. Tura ad d-rapiɣ lbaṭaṭa. Atan ttrapiɣ deg umeqqran-agi. Rapiɣ deg waki. Atan, amek ad yas. Ad kemmleɣ tura tiyaḍ, ad uɣaleɣ ɣer-wen. Atan rapiɣ-tt-id. Ad zuzreɣ cwiṭaḥ ifelfel aberkan. Kul ḥaǧa kan ad as-uqmeɣ cwiṭ-is. Ad as-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Akka. Dagi aql-i rẓiɣ timellalin-nni, uqmeɣ-d 100 grammes ufermaǧ, gezmeɣ-t-id d imecṭuḥen. Cwiṭ n lemleḥ kan, cwiṭ i s-uqmeɣ, ifelfel aberkan. Tura ad ten-id-rwiɣ s ubatteur. Ad as-rnuɣ nnefṣ n leḥcic-agi i tmellalin, nnefṣ ad t-uqmeɣ i sselq. Atan mazal-it la yettewwa. Atan ad d-rwiɣ tura timellalin-agi d ufermaǧ. Aql-i ddmeɣ-d un moule à cake mecṭuḥ wakin-inu. Bḍiɣ lbaṭaṭa en deux. Nnefṣ ad tt-uqmeɣ akkaki ɣer lqaɛ. Akka. Voilà. Ad as-smireɣ le mélange-agi n tmellalin d ufermaǧ. Ad uqmeɣ nnefṣ. Kan daki. Akka. Nnefṣ ad t-uqmeɣ sufella. Voilà. Akka. Ad d-rnuɣ sselq-nni. Atan ur yettnaṣfa. Atan mazal-it yerɣa. Akka. Ad tsadleḍ yakk zdaxel ad iṣeggem. d-rnuɣ tura le reste n lbaṭaṭa. Ad t-rnuɣ sufella akka. Voilà. Ad s-d-smireɣ tura ayen d-yeggran n tmellalin, ok? Fromage. Voilà. Ssadleɣ yakk akka. Tura la cuisine aql-i ceɛleɣ teḥma. Ad t-rreɣ ad yeww mazal une demi-heure à trois quarts d'heure. Sima teww lbaṭaṭa. Trapé, bṣaḥ ad teww belxef. Voilà, tura ad t-rreɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ma yeww. Atan tura yeqqim 45 minutes yettewwa. Atan yewwa, tura ad wen-d-ɛemreɣ yiwen n umurṣu. Atan tura ddmeɣ-d amurṣu. Atan, ad wen-t-id-serseɣ di tqedduḥt. Atan. Voilà. Atan tura, atta une couche n lbaṭaṭa, sselq, lbaṭaṭa, bnin mliḥ, yelha. Ssarameɣ ad tɛerḍemt la recette. Ur tettut ara activit la cloche de notification iwakken ad wen-d-yaweḍ ujdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.